Ӏайна, привет. Ӏайна, бакъ дац хьуна иза, тюрьмени нахе хаьттина, жиро йолуш, йоӀ кхобуш ю бах и зуд, шен мер доттагӀчуьнга маре яхана. Но она уже маре цӀа йина, 4 шо долуш, и цӀахь Ӏаш ю, цхьана боьршсаго яйтина голосовой хӀорш ю хьуна цу чу. Да, цунна тӀеяхана йолуш йолу кӀала бухара эмгар яц, цу эмгаро айбина гӀурт барриге аьлдитташ араяьккхина, и нахала яьккхина. Яц, она вышла замуж, шен маре хила йолуш болу нехан лулахо бац, цаьрга спустя 5 лет шен мер хила волу доттагӀчуьнга маре яхана ас. Ну, шен жиро йолуш яхана, цара кхобуш ю цуьнан йоӀ дехош. А цара иштта арадаьккхина аьлдитта ду иза. Это неправда, это маха ма бина цунна, там ма бина, маха бина, нах наӀаре бахана, йийхи-йийхина араяьккхина хьаяьрйина яц иза. Это просто, да, даже просто, да, да, чом бакъ дац иза хӀума хуьлийла, хӀума ма дац иза на самом-то деле. Дала къилли и доцур дуьйцу, хӀай. Уважаемые братья и сестры,